Grade 8 Social Study Unit 1 Physical Characteristics of the Earth የሚለው እናያለን። መጀመሪያ folding. What's folding? Folding in the bending of rock layers due to the Earth's movement from one or two sides. Folding are most visible in rocks that contain layering or sedimentary rocks. said folding የምንለው የሮኮች ቤንድ ማድረግ ወይም ደግሞ ሮኮች ወይ ደግሞ የተለያዩ አለቶች ቤንድ ሲያደርጉ የሚፈጠር ነገር ነው እና ደግሞ ሴዲመንተሪ ሮኮችን ኮንቴን ያደርጋሉ። A monocline is a type of fold in which all rock layers bend in the same direction. monocline የምንለው ይሄ የፎልዲንግ አይነት ሮኮቹ በተመሳሳይ ዳይሬክሽን ፎልድ ሲያደርጉ ወይ ደግሞ ቤንድ ሲያደርጉ ነው ማለት ነው። if the layer of rock bend upward it is called anticline. anticline የምንለው ፎልዲንግ ወይ ደግሞ ሮኩ ቤንድ ሲያደርግ ወደ upward ላይ ማለት ነው it is called anticline ይባላል ማለት anticline የሚባለው ሮኩ ቤንድ ሲያደርግ ወደ upward ወይ ደግሞ ከፍ ሲል ማለት ነው። if the layer of rock bend downward it is called syncline ይባላል። ፎልዱ ወደታች የሚሆን ከሆነ syncline ይባላል upward የሚሆን ከሆነ ደግሞ anticline ይባላል ማለት ነው። እዚህ ጋር ለምሳሌ እዚህ ጋር የኤ ምልክት አለ እዚህ ጋር ደግሞ የኤስ ምልክት አለ። የኤ ምልክት ምንን ለማሳየት ነው? አንቲክላይን ለማሳየት ነው። የኤስ ደግሞ ሳይንክላይን ነው። ስለዚህ አንቲክላይን ከፍ ያለ ነው ወደ ላይ ወጣ አፕዋርድ ነው ሳይንክላይን ደግሞ ወደ ታች ነው ማለት ነው። fold mountains are formed by crust which has been uplifted and folded by compressional force. እነዚህ ፎልድ ማውንቴን የሚባሉት ክረስት ላይ ፎርም የሚደረጉ ሲሆኑ በኮምፕሬሽናል ፎርስ የሚፈጠሩ ናቸው ማለት ነው። fold mountains are usually formed from sedimentary rocks and are usually found along the edges of continents. እነዚህ ፎርም የሚደረጉት ከሴዲመንታሪ ሮክ ሲሆኑ በአብዛኛው በአህጉራት ላይ በአህጉራት ጠርዞች ላይ ወይ ደግሞ በአህጉራት ድንበር አካባቢ ላይ የሚገኙ ናቸው ማለት ነው። This because the thickest deposition of sedimentary rock are generally accumulate along the edges of continents. ምክንያቱም እነዚህ የሴዲመንተሪ ሮክ ዲፖዚቶች በጥቂቱ የሚገኙት በጠረፍ አካባቢ ወይ ደግሞ በኮንቲኔንቶች ጠረፍ አካባቢ ጥግ አካባቢ ነው ማለት ነው። ለዛ ነው የሚፈጠረው ማለት ነው። The following are major fold mountains in the world: Andes, South America; Rockies, North America; Alps, Europe; Himalaya, Asia; Atlas, North Africa; Cape Ranges, South Africa; Australia Alps, Australia የሚለውን ይሆናል ማለት ነው። በቀላሉ የሚያዙና የሚሸመደዱ ናቸው። እዚህ ጋር ፒክቸሩን ማየት እንችላለን። ሂማሊያ፣ አልፕስ፣ ሮኪስ፣ ኤንስ የምንላቸው በሰፊው ተዘርዝረው አሉ ማለት ነው። faulting. What's faulting? Faulting movement in the crust of the earth sometimes makes cracks. These cracks are called faults. በምድር ክረስት ላይ ወይ ደግሞ በምንኖርበት በክረስት ላይ ቅርፊተ መሬት ላይ የተለያዩ ሆኑ ክራኮች ወይ ደግሞ ስንጥቅጣቂዎች ወይ ደግሞ መከፋፈሎች ሊፈጠሩ ይችላሉ። እነዛም ምን ይባላሉ? ፋውልት ይባላሉ ማለት ነው። faults occur due to two basic forces. ፋውልቶች በሁለት ዋና ኃይላት ወይ ደግሞ ፎርሶች ነው ማለት ነው የሚፈጠሩት። these are tensional and compressional force. tensional እና compressional force በሚንላቸው ናቸው ማለት ነው። tensional force cause a normal fault and compressional force causes a reverse fault. tensional የምንለው ፋውልስ ካውዝ የሚያደርገው ኖርማል ፋውልት ነው ወይም መደበኛ የምንለውን ፋውልት ካውዝ ያደርጋል። ኮምፕሬሽናል ፎልስ የምንለው ደግሞ ሪቨርስ ፋውልትን ይፈጥራል ማለት ነው። ለምሳሌ እዚህ ጋር እንደምናየው የኖርማል ፎልስ እና ሪቨርስ ፋውልት አለ። ኖርማል ፋውልት እዚች ጋር አለች። ብዙ ጊዜ መደበኛ የሚታየው ደግሞ በአካባቢያችን ብዙ ጊዜ የምናየው እንደዚህ አይነት ፎልቶችን ነው። ነገር ግን ሪቨርስ ፎልት ብዙም ማናገኘው ወይ ደግሞ ብዙ ጊዜ ተከስቶብን የማያውቀው ይሄ ኮምፕሬሽናል ፎርስ ነው ማለት ነው። Rift Valley and Black Horse Mountain are major features formed by faulting.
ሪፍት ቫሊ እና ብሎክ ሆርስ ማውንቴንስ አር ሜጀር ፊቸርስ ኦፍ ፎርምድ ፋልቲንግ ይላል። ሪፍት ቫሊዎች ወይ ደግሞ ስምጥ ሸለቆዎች እና ደግሞ የተለያዩ ብሎክ የሆኑ ወይ ደግሞ በጣም ዝግ የሆኑ ማውንቴኖች የሚፈጠሩት በፋልቲንግ ነው ማለት ነው። ለምሳሌ እዚህ ጋር እንደምንመለከተው የሪፍት ቫሊ አፈጣጠርን እናያለን። ለምሳሌ እዚች ጋር በፎልት ሲያደርጉ በሁለት ፎርሶች እዚህ ጋር ቀጥታ የነበረው መሬት በፎርስ ምክንያት ሲከፈት ሪፍት ቫሊ ይፈጠራል ማለት ነው። እዚህ መሀል ላይ ሪፍት ቫሊ ይፈጠራል። ከዛ እዚህ ጋር ሪፍት ቫሊ ሲፈጠር ከዛ እዚህ ጋር ደግሞ ብሎክ ማውንቴን ይፈጠራል። እዚህ ጋር ብሎክ ማውንቴን ይፈጠራል ወይ ደግሞ ዝግ የሆነ ተራራ ማለት ያ ማለት ውስጡ ላይ ምንም የሆነ ቮልካኒዝም ማይካሄድበት ወይ ደግሞ ቮልካኒክ የሆኑ ማቴሪያሎች የሌሉበት ዝግ የሆነ ተራራ ይፈጠራል ማለት ነው። ወይ ደግሞ ብሎክ ማውንቴን ወይም ደግሞ ሆርስ ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ሪፍት ቫሊ ዋትስ ሪፍት ቫሊ? ሪፍት ቫሊ is formed when the land between two parallel faults sinks down. ሪፍት ቫሊ የሚፈጠረው ቀደም እንደነገርኳችሁ በሁለት ቦታዎች ላይ ሁለት በአንድ መሬት ላይ ያሉት ቦታዎች ለሁለት ሲከፈሉና አንዱ ቦታ ዝቅ ሲል መሃላቸው ያለው ቦታ ዝቅ ሲል እዛ ሪፍት ቫሊ ይፈጠራል ማለት ነው። እዚህ ጋር ሸለቆ ይፈጠራል ማለት ነው። ከዛ እዚህ ጋር ደግሞ ብሎክ ማውንቴኖች ይፈጠራሉ ማለት ነው። ስለዚህ ፎርሜሽኑ እንደዛ ነው የሪፍት ቫሊ። The largest rift valley in the world is the East African Rift Valley. It extends 7,200 km from Syria to Mozambique, passing through the Red Sea. It touches Eritrea, Ethiopia, Kenya, Tanzania, Democratic Republic of Congo, DRC, Rwanda, and Burundi. It covers 5,600 km in Africa. በዓለማችን ትልቁ ሪፍት ቫሊ ወይ ደግሞ ስምጥ ሸለቆ የምንለው የምስራቅ አፍሪካ ስምጥ ሸለቆ ሲሆን 7000 ኪሎ ሜትር ያዋስናል ወይ 7200 ኪሎ ሜትርን ይወስዳል። ከሶሪያ ጀምሮ እስከ አፍሪካዊቷ ሞዛምቢክ ድረስ ማለት ነው የሚገኘው። ከዚች አካባቢ እስከ ሞዛምቢክ ድረስ ያጠቃልላል ማለት ነው። እንዲህ እያረገ ማለት ነው የተለያዩ ቦታዎችን ያካለለ ሪፍት ቫሊ እየሰራ ይላል ማለት ነው። ከዛ መካከል ኢትዮጵያና ኤርትራ ተጠቃሾች ናቸው። The Ethiopian Rift Valley is part of the East Africa Rift Valley. Ethiopia Rift Valley ከኢስት አፍሪካ ሪፍት ቫሊ አንዱ ፓርት ነው ማለት ነው። It extends from north east to south west. የኢትዮጵያ ሪፍት ቫሊ ከኖርዝ ኢስት ወደ ሳውዝ ኢስት ነው ማለት ነው ማለት ነው። ለምሳሌ የኢትዮጵያ ካርታ እንዲህ ነገር ቢሆን ወደዚህ እንዲች አይነት ነገር ቢሆን ፎልዲንግ ሪፍት ቫሊው መጥቶ ከየት ነው የሚጀምረው? ከሶሪያ የጀመረው ወደ ተለያዩ ሀገራት ደርሶ በኋላ ከኢትዮጵያ ከኖርዝ ኢስት ከዚህ ጀምሮ በሳውዝ ዌስት አድርጎ በዚህ በኩል ይሄዳል ማለት ነው። Features found in Rift Valley includes active volcanoes, lakes, hot springs, and fumaroles. የሪፍት ቫሊ ላይ በሚገኙ ቦታዎች ምን ያጠቃልላል? በጣም ጠንካራ የሆኑ ወይ ደግሞ አክቲቭ የሆኑ ቮልካኖች፣ የተለያዩ ሀይቆች እና ደግሞ ሞቃት የሆኑ ስፕሪንጎች በተለይም ደግሞ የፊሞራሎስ የሚባሉ ነገሮች ወይ ደግሞ በጣም ትኩስ የሆኑ ውሃዎች ይገኙበታል ማለት ነው። ብሎክ ሆርስ ማውንቴን Block mountains are formed by the uplift of land between two parallel faults. These mountains are found closer to fault mountains in many parts of the world. Block mountain የሚፈጠረው ቀደም እንዳልኳችሁ በሁለት ላንድ ቢትዊን ሲከፈት ፎልት ሲያረግ እዛ የሚፈጠር ነው ማለት ነው። ዝግ የሆነው ምንም አይነት ቮልካኒክ የሆኑ ኤሌመንቶች የሌሉበት ነው ማለት ነው እና በተለያዩ ዓለማችን ሀገራት ላይ ይገኛሉ ማለት ነው። ሌላኛው ቮልካኒዝም ነው። What's volcanism? Volcanism is the process by which molten rock or magma is forced out to the surface of the earth. The high temperature inside the earth changes rock into molten magma. The magma that reaches the surface is called lava. Volcanism
ሞልተን ማግማ ወይም ደግሞ ውስጥ ላይ የቀለጠ አለት ወይም ደግሞ ድንጋይ በምድር ላይ በምድር ውስጥ ያለው ሙቀት ከፍተኛ ሲሆን ይወጣና ላቫ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ያ የሚፈጠረው ወይ ደግሞ ቮልካኒዝም የሚፈጠረው በምድር ኢንሳይድ ላይ ወይ ደግሞ ኢንሳይድ ኦፍ እርዝ ላይ በጣም ከፍተኛ የሆነ ቴምፕሬቸር ሃይ ቴምፕሬቸር ሲኖር ነው ማለት ነው። The lava may come out on the surface through the single hole called vent or several cracks called fissure. ላቫ ወይም ደግሞ ቀልጦ የወጣው አለት በአንድ ቀዳዳ ከወጣ ቬንት ይባላል። ወይም ደግሞ በተለያዩ several ክራኮች ላይ ወይ ደግሞ በተለያዩ ስንጥቅጣቂዎች ላይ ከወጣ ደግሞ fissures ይባላል ማለት ነው። When a hole is formed at the top of the cone a volcano it is called crater. crater ይባላል ከላይ ቶፑ ላይ ወይ ኮን ነገር ካለው crater ይባላል። If the hole or crack is very wide it's known as caldera. ያ crater በጣም ሰፊ ከሆነ ሆሉ ወይ ደግሞ ቀዳዳው ሰፊ ከሆነ ካልዴራ ይባላል ማለት ነው። A lake formed in the caldera is known as crater lake. በካልዴራ ላይ ደግሞ የሚፈጠር ሌክ ካለ crater lake ይባላል ማለት ነው። Mount Zukala is very good example of cone shaped volcanic mountain with crater lake. ዝቋላ ተራራ በጣም ጥሩ የሆነ ኤግዛምፕል ነው። ኮን ሼፕድ ነው እና ደግሞ volcanic mountain ሲሆን crater lakeም አለው ማለት ነው። Volcanic activity may result in two different types of landforms. These are extrusive landforms, intrusive landforms. Volcanic activity ሁለት አይነት ሪዘልቶች ላንድፎርሞች ሪዘልት ሊያደርግ ይችላል። የመጀመሪያው ኤክስትሩሲቭ ሲሆን ሁለተኛው ኢንትሩሲቭ ነው። Extrusive landforms form on the surface of the earth. They include volcano, crater, caldera and lava. Extrusive ወይ ደግሞ ኤክስተርናል የሆነ ላንድፎርም ስናይ ቮልካኖ ያጠቃልላል፣ ክሬተር፣ ካልዴራ እና ላቫን። ኢንትሩሲቭ ስንል ደግሞ result from solidify magma before reach the surface of the earth. When magma collects in the crust it forms batholiths, lactoses and dikes and seals. እነዚህ አራቱ ነገሮች ላኮቲዝ እና ዳይክ እና ሲልን ይዛል ማለት ነው። ባቶሊዝ ምንድነው? is a very large mass of magma which accumulates in the crust. በክረስት ላይ የሚገኝ በጣም ክብደት ያለው ማግማ ነው ማለት ነው። ላኮቲዝ የምንለው ደግሞ እንደ ማሽሩም ሼፕ ወይም ደግሞ እንደ እንጉዳይ አይነት ሼፕ ያለው የማግማ አይነት ነው ማለት ነው እና እንደ ኢንትሩሲቭ ኢግነስ ሮክ ነው። ከባቶሊዝ ደግሞ ያንሳል ማለት ነው። ዳይክ is formed when magma solidifies. Dike is formed when magma solidifies in a vertical or near vertical crack. ዳይክ የምንለው ማግማው ሶሊዲፋይ ሲሆን ወይ ደግሞ አለታማ ሲሆን በምን በቨርቲካል ወይ ደግሞ ቀጥ ባለ ወይ ደግሞ በቨርቲካል ስትራክቸር ሲያደርግ ነው ማለት ነው። ሲል የምንለው ደግሞ is a near horizontal intrusion of igneous rock between two rock layers. በሁለት rock layers ላይ በሆሪዞንታል ፎርም ማለት ነው። በሆሪዞንታል ፎርም የተደረገ የማግማ አይነት ነው ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምንመለከተው እዚህ ጋር ዳይክ አለ። እዛ ላኮሲስ ደግሞ ማሽሩም ሼፕ የሆነ አለ ማለት ያ ማለት እንደ እንጉዳይ አይነት ቀደም እንዳልኳችሁ የእንጉዳይ አይነት ሰርቷል። ያው እዚህ ጋር እንዲች አይነት ነገር ሰርቷል። እንጉዳይ ነገር ይመስላል። ባቶሊዝ ደግሞ በጣም ብዙ ማስ ያለው ማግማ ስትሮክ አለበት። ሲል የምንለው ደግሞ ቨርቲካል የሆነ ነው። ቨርቲካል የሆነ ቀጥ ያለ ነው። እዛ የሲል እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት የተለያዩ አይነት ፎርሞች አሉ እና እንደዚህ ናቸው ኢንትሩሲቭ volcanic results ማለት ነው። Types of volcanoes. Volcanoes have three types. These are active volcano, dormant volcano, extinct volcano. volcano ሶስት አይነት ታይፖች አሉት። የመጀመሪያው አክቲቭ ነው፣ ሁለተኛው ዶርማንት፣ ሶስተኛው ደግሞ ኤክስቲንክት ነው ማለት ነው። active volcano
These types of volcanoes have a recent history of eruptions. They are likely to erupt again. Example ኤርታሌ፣ ፈንታሌ፣ ዶቢ and ደማሊ አክቲቭ ቮልካኖች ከዚህ በፊት በቅርብ ጊዜ ሪሰንትሊ ሬፕት ያደረጉ ናቸው እና ደግሞ እንደገናም ኢረፕት እንደሚያደርጉ የሚታወቅ ደግሞ ፕሬዲክሽን የተሰጣቸው ወይ ደግሞ የሚታወቅ የሆኑ የቮልካኖ አይነቶች ናቸው ወይ ደግሞ የእሳተ ገሞራ አይነቶች ናቸው ማለት ነው። ለምሳሌ ኤርታሌ፣ ፈንታሌ፣ ዱቢና ዶማሌ የምንላቸው እነዚህ አክቲቭ ቮልካኖች ናቸው ማለት ነው። dormant volcano, they have not erupted for a very long time but they may erupt in future time. Example ታታሊ and ደባሁ ዶርማንት ቮልካኖ የምንላቸው ከዚህ በፊት ኢረፕት አድርገዋል ግን ኢረፕት ካረጉ በጣም ቆይቷል ነገር ግን ፊውቸር ላይ ወይ ደግሞ ከጊዜያት በኋላ ኢረፕት እንደሚያደርጉ ይጠበቃል። ታታሊና ደቡ የሚባሉ ሁለት ቮልካኖች አሉ ማለት ነው። እነዚህ ዶርማንት ናቸው። ሶስተኛው ደግሞ ኤክስቲንክት ቮልካኖ they are dead volcanoes that are not expected to erupt in the future. እነዚህ ኤክስቲንክት ቮልካኖ የምንላቸው ዴድ ቮልካኖች ናቸው ወይ ደግሞ የሞቱ ናቸው ውስጣቸው ላይ ፕሮሰስ የማይደረግበት ማለት ነው። ስለዚህ ወደፊት ኢረፕት ያደርጋሉ ተብሎ ኤክስፔክት የማይደረግ ነው ማለት ነው። ለምሳሌ እንደ ማውንት ራስ ዳጀን እንደ ባቱና እንደ ዝቋላ አይነት ማለት ነው። effects of volcanism on human life የእሳተ ገሞራ ጫና ወይ ደግሞ ኢምፓክቱ ወይ ደግሞ ኢፌክቱ በሂውማን ላይፍ ላይ volcanic eruption has both negative and positive impact on human life. Let us look at the impact as follows. One advantage of volcanic eruption volcanic eruption advantage ምንድነው ብለን ስናይ provide hot water for bathing ለመታጠብ ለገላ መታጠብ ሞቃት የሆኑ ውሃዎችን ያመነጫል ወይ ደግሞ ፕሮቫይድ ያደርጋል። helps to generate geothermal energy generate ያደርግልናል። ሌላ ደግሞ provide fertile soil that is good for farming ለእርሻ ምርጥ የሚሆኑ ወይ ደግሞ ጥሩ የሆኑ ለም የሆኑ አፈሮችን ፕሮቫይድ ያደርግልናል። እና ደግሞ provide creates dramatic scenery that can attract tourists የሚስቡ የተለያዩ መስህቦችን ይፈጥርልናል። እና ደግሞ forms hard and expensive minerals used as jewelry ለጌጣጌጥ የሚያገለግሉ መሳሪያዎችን ይፈጥራል። በተጨማሪም provide hard rocks for building ለግንባታ የሚሆኑ በጣም ጠንካራ የሆኑ አለቶችን ያመጣል ማለት ነው። ወደ ዲስአድቫንቴጁ ስንመጣ volcanoes emit hot dangerous gas ash lava and rocks that are powerfully destructive በጣም አጥፊ የሆኑ የተለያዩ ሮኮችን ኢሚት ሊያደርግ ይችላል። በጣም ደግሞ ሞቃትና ዳንጀረስ የሆኑ ጋዞችን ለምሳሌ እንደ ሰልፈር ዳይኦክሳይድ የተለያዩ ጋዞችን ወደኛ ሊረጩ ይችላሉ። እና ደግሞ የተለያዩ አመዶችን ላቫ ምናምን ወደኛ ኢሚት ሊያደርጉ ይችላሉ። volcanic eruption can result in additional threats to health የጤና ጫናም ሊያመጡ ይችላሉ። የተለያዩ ፍሉዶችን መድስ ላይ እና ፖሮስቴጅ ድሪንኪ ዋተር ኮንታሚኔሽን ሊያመጣ ይችላል። እና ደግሞ ሰደድ እሳትን ወይ ደግሞ ዋይልድ ፋየር የሚለውን ሊያስከትል ይችላል ማለት ነው። it also results in infectious diseases, respiratory illness, burns, injuries from falls and vehicle accidents related to slippery hazard condition caused by ash. እና የተለያዩ ዘርፈ ብዙ የሆኑ ጫናዎችን ለምሳሌ ያተነፋፈስ ችግር ሊያመጣ ይችላል። የተለያዩ ጉዳቶችን የተለያዩ አደጋዎችን በመኪና ወይ ደግሞ በተለያዩ ተሽከርካሪዎች አደጋዎችን ሊያመጣ ይችላል። የተለያዩ በአመድ በተለይ ብዙ የሆነ ኮንታሚኔሽን ሊያመጣ ይችላል ማለት ስለዚህ እነዚህ ናቸው የቮልካኒክ ኢረፕሽን ዲስአድቫንቴጆች ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ earthquake ነው። earthquakes are sudden movement in the earth's crust. They are caused by internal movement deep down inside the earth. Earthquakes are frequently associated with faults. earthquake በጣም ሰደን የሆነ ድንገተኛም የሆነ በእርዝ ክረስት ላይ የሚደረግ የእርዝ ሙቭመንት ነው ወይ ደግሞ shaking of earth ማለት እንችላለን። They are caused by internal movements deep down inside the earth. በምድር ውጫዊ አካላት
ፎር በምድሩ ጫዊ አካላት ፎርሶች ነው እንዲህ የሚሆነው ማለት ነው። earthquakes are frequently associated with faults ከፋውልት ጋር ይገናኛል ማለት ነው። they take place along fault lines where the earth's crust is weak. when an earthquake occurs, vibration from the center spread out to the form of waves in all direction. earthquake ሲያጋጥም በኢትዮጵያ ያለን ለምሳሌ earthquake ሲያጋጥም ይታወቃል። የመንቀጥቀጥ ባህሪ ያለው የተለያዩ እቃዎች ሊወድቁ ይችላሉ በዛ ልናቀን እንችላለን እና ሲንቀጠቀጥ የተነሳበት ቦታ አለ ከዛ ወደ ተለያዩ ዳይሬክሽኖች ነው የሚንቀሳቀሰው ማለት ነው earthquake the point at which an earthquake originates is called focus earthquake የተነሳበት ቦታ ምን ይባላል focus ይባላል the point on the earth's surface immediately above the focus is called epicenter ከፎከስ በላይ በኩል ያለው ምን ይባላል ኤፒሴንተር ይባላል the intensity of earthquake is measured by an instrument called seismometer መለኪያው seismometer ይባላል and it's recorded on seismograph ሪካርድ የሚደረገው ደግሞ በሴስሞግራፍ ሲሆን ስኬሉም ደግሞ የሚለካው በሪክተር ስኬል ነው it ranges from 0 to 9 ከ0 እስከ 9 ድረስ ይለካል the records that range to 5 indicates minor or light ከ0 እስከ 5 ወይ ደግሞ እስከ 5 ድረስ minor or light ይባላል ከዛ ከ5 እስከ 7 moderate to strong if the range is 7 to 8 it is indication major earthquake and if it ranges above 8 or more it is considered as great one ይባላል ማለት ነው 5 ከሆነ minor በጣም simple ወይ ደግሞ light ይባላል ከ5 እስከ 7 ማከለኛ moderate ተብሎ ይነገራል እስከ 7 እስከ 8 ደግሞ ሜጀር ይባላል ከ8 በላይ ደግሞ በጣም ግሬት ወይ ደግሞ ታላቅ ይሆናል ማለት ነው the ring of fire also refers to as the circum-Pacific belt is path along the Pacific Ocean characterized by active volcano and frequent earthquakes the measure of earth's volcanoes 75% and the earthquakes 90% take place along the ring of fire ring of fire ወይ ደግሞ circum-Pacific belt የምንለው በጣም ብዙ በአክቲቭ ቮልካኖች ፍሪኩዌንት ወይ በተደጋጋሚ በሚከሰቱ earthquakeዎች የታወቀ ቦታ ነው the majority of volcano 75% ቮልካኖ ይካሄድበታል ወይ ደግሞ volcanic eruption ይኖራል እና ደግሞ 90% earthquake ያገኘዋል ማለት ነው እና እነዚህ ሁሉ የሚደረጉት ሪንግ ፋየር ውስጥ ላይ በመደር ላይ ወደ ጃፓን ወደ ለምሳሌ ወደ ኤዥያ ወደ ታችኛዎች ወደ ሳውዝ ኤዥያ አካባቢ እና ደግሞ ወደ ተለያዩ ሳውዝ አሜሪካ እና ኖርዝ አሜሪካ ጥጎች ኤጆች ላይ ይገኛል ማለት ነው ሪንግ ኦፍ ፋየር የሚለው የተለያዩ ዌቦች ላይ ገብታችሁ በመታዩበት ጊዜ ሪንግ ኦፍ ፋየር ምን አይነት ከተሞች እና ምን አይነት ሀገራት ውስጥ እንዳለ ይናገራል ማለት ነው effects of earthquake የearthquake effect loss of life and destruction of property ህይወትን ሊታጣበት ይችላል እና ደግሞ የንብረት ውድመትን ሊያመጣ ይችላል displacement of part of the earth's crust vertically or laterally የearth crust መፈራቀል ወይ ደግሞ ዲስፕሌስ መሆን vertically ሊሆን ይችላል laterally ሊሆን ይችላል landslide and deep cracks in surface rocks የመሬት መንሸራተትና የአለቶች መሰነጣጠቅ ወይ ደግሞ የአለቶች ስንጥቅጣቅ መፈጠር ማለት ነው the devastation of cities fire and disease የከተሞች መውደም እና ደግሞ የእሳት ሰደድ እሳት መነሳትና የተለያዩ በሽታዎች መምጣት the rise or lowering of the sea floor የባህር ጠለል ከፍ ማለት ወይ ደግሞ ዝቅ ማለትን ሊያስከትል ይችላል ማለት ነው external or gradational force and resultant landforms external or gradational የሚለው ወደ external ገብተናል የቀድሙ internal ነው ያሁኑ ደግሞ external ነው external forces are forces that act up on the earth's surface from the outside external force የሚለው በአክት የሚያደርገው outside the crust ወይ ደግሞ the earth ላይ በearth crust ላይ act up የሚያደርግ ነገር ነው
These forces level ups and downs of the Earth's surface. This process occurs in two ways: denudation and deposition. በdenudation እና በdeposition ነው ኤክስተርናል ወይም gradual force የሚደረገው ማለት ነው። denudation what denudation? Denudation is lowering of land by wearing away of surface of the earth. It consists of weathering and erosion. denudation ማለት የላንድ ሎወሪንግ ሲሆን በምንና በምን የሚካሄድ ነው? ምንና ምንን ያካትታል? ዌዘሪንግ እና ኤሮዥንን ያካትታል ማለት ነው። የመጀመሪያው ዌዘሪንግ ዋትስ ዌዘሪንግ? ዌዘሪንግ refers to the breakdown of rocks into smaller particles. ዌዘሪንግ የምንለው የተለያዩ ሮኮች ወደ ስሞለር ፓርቲክሎች ወይ ደግሞ ወደ ጥቃቅን ቅንጣቶች የመቀየር ሂደት ነው። There are two types of weathering. የዌዘሪንግ ሁለት ታይፖች አሉ። ፊዚካል ወይ ሜካኒካል ዌዘሪንግ እና ኬሚካል ዌዘሪንግ ነው። የመጀመሪያው ፊዚካል ዌዘሪንግ is the process by which rocks are broken into smaller pieces. Its main agents cause are temperature change, frost action and plant and animal action. ፊዚካል ዌዘሪንግ የምንለው የዌዘሪንግ አይነት ሆኖ ዋና ካውዞቹ የሙቀት ለውጥ ወይ የቴምፕሬቸር ለውጥ፣ ፍሮስት አክሽን እና ደግሞ የፕላንት እና የተለያዩ የእጽዋትና የእንስሳት ተግባሮች ናቸው ማለት ነው። ፊዚካል ዌዘሪንግ ግን ኤጀንት የፊዚካል ዌዘሪንግ ኤጀንቶች ማለት ነው። ኤ temperature change. The temperature variation between day and night causes rock to expand and contract. Due to this process, the rock layers peel off and fall to the ground. የቴምፕሬቸር ቫሪዬሽን ወይ ደግሞ ለውጥ በማታና በቀን ይለያያል። ስለዚህ ሮኩ ኤክስፓንድ እና ኮንትራክት እንዲያደርግ ያደርጋል ማለት ነው። ኮምሰስ እንዲ ወይ ደግሞ እንዲጨማደድና ሰፋ እንዲል ያ ማለት ዴይ ታይም ላይ ፀሐይ በሚያገኝበት ሰዓት ላይ የሮኩ የመለጠጥ ባህሪ ሊኖር ይችላል። ማታ ደግሞ በቅዝቃዜ ኮንትራክት የመሆን ባህሪ ያለው። ስለዚህ በዛ ፕሮሰስ ሊሰነጣጠቅ ይችላል ወይ ደግሞ ዌዘር ሊያደርግ ይችላል ማለት ነው። The process of breaking rock layers because change of temperature is called explosion. onion skin weathering ይባላል። በቴምፕሬቸር ለውጥ ምክንያት የሚቀየር ከሆነ ምን ይባላል? የኤክስፕሎሽን ወይ ደግሞ ኦኒየን ስኪን ዌዘሪንግ ይባላል። ለምሳሌ ቤቶቻችን ላይ ሽንኩርት አለ። ሽንኩርት እንደሚላጠው ይሄኛው ሮክ ቀስ በቀስ እንደ ቅርፊት እንዲህ እየተላላጠ ወደ አፈርነት ይቀየራል ማለት። ስለዚህ ኦኒየን ስኪን ይባላል። ኦኒየን ስኪን ዌዘሪንግ ይባላል ወይ ደግሞ ኤክስፕሎሽን ይባላል። ይሄ ፕሮሰስ ማለት ነው። ፍሮስት አክሽን What's frost action? Frost action rain water fills the cracks and the pores of rocks and expand on freezing by exerting a great pressure on the rocks. The alternate time or warming and freezing in the temperature in the time make the rocks break up into pieces. The fragments pile up the bottom of the main rocks forming a squeeze. frost action የምንለው እዚህ ጋር እንደምንመለከተው በዚህ ፊገር ላይ እንደምንመለከተው ፍሮስት አክሽን ነው ማለት ነው። የሚከሰተው ውሃ አለት ውስጥ በተለያዩ ስፖሮች አማካኝነት ውሃ ወደ አለት ውስጥ ይገባል። ከዛ በጣም ፍሪዝ ያደርጋል። ከዛ በኋላ አይሱ በጣም ጠንካራ ስለሆነ መከፋፈትን ያመጣል ወይ ደግሞ ኤክስፓንድ እንዲያደርግ ያደርጋል ሮኩ ማለት ነው። መጀመሪያ እዚህ ጋር እንደምንመለከተው በዚህ በትንሽ ቀዳዳ ይገባል በዚህ በኩል። ከዛ ፊል ይሆናል። ከዛ በኋላ ቀስ በቀስ ቴምፕሬቸሩ ሲቀንስ ወይ ደግሞ ቅዝቃዜን ሲያገኝ ሰፋ ይላል። ከዛ በኋላ አለቱን ለሁለት ቦታ ይከፍለዋል ማለት ነው። ስለዚህ ፍሮስት አክሽን የምንለው ለዛ ነው። ሌላኛው ደግሞ plant and animal action. The roots of some plants may enter the cracks of rocks and push the rock apart. This leads the breakdown of rocks. Some animals make holes into the ground to find food and shelter. This also breaks up rocks. Plant and animal action የምንለው የተለያዩ ለምሳሌ በፕላንት ስንሄድ የተለያዩ ዛፎች ወይ ደግሞ የተለያዩ ፕላንቶች ስሮች ወደ አለቱ ይገባሉ በተለያዩ ቀዳዳዎች ማለት። ስለዚህ እነዛ ስሮች በተነክሩና ባደጉ ቁጥር ሮኩን
አፓርት ማድረግ ፑሽ አፓርት ማድረግ ይችላል ወይ ደግሞ መሰነጣጠቅና መሰባበር ይችላሉ ማለት። ስለዚህ አንዱ ፊዚካል ዊዘሪንግ በፕላንት ይካሄዳል። ሌላኛው ደግሞ በአኒማል በተለያዩ ቀዳዳዎች ገብተው ምግብ ለመፈለግ ሊሆን ይችላል እና ደግሞ የሚያድሩበትን ቦታ ሼልተር ፍለጋ ሊሆን ይችላል። በዛም ሊሰብሩት ይችላሉ ማለት ነው። Chemical weathering, it is a process which causes complete change in the internal structure of rocks. በኢንተርናል ስትራክቸር ሮክ ላይ በጣም ለውጥን የሚያመጣ ነው። it is main agents are rain action and plant and animal action. የዝናብ አክሽን ወይ ደግሞ rain action and plant action ናቸው ዋና ካውዞቹ ማለት ነው። what's rain action? when rain water passes through the atmosphere, it takes in carbon dioxide and forms carbonic acid. When carbonic acid come in contact with limestone, it dissolves the limestone and forms caves. The caves contain features such as stalactite, stalagmite and pillar. What's stalactite? Stalactite is a limestone column that hangs down from the roof of the cave. Stalagmite is limestone column that grows upward from the floor of the cave. Pillar is formed when stalactite and stalagmite join together. Rain action ኦከር የሚያደርገው ለምሳሌ አንድ ዝናብ ይዘንባል ካርቦን ዳይኦክሳይድ ከወሰደ በኋላ ካርቦኒክ አሲድን ይፈጥራል። ከዛም በመቀጠል ካርቦኒክ አሲዱ ወደ ተለያዩ ሮክ ታይፖች ለምሳሌ ወደ ላይምስቶን ይገባል። ከዛ ላይምስቶኑ ኬቮችን ይፈጥራል፣ የተለያዩ ዋሻዎችን ይፈጥራል ማለት ነው። ለምሳሌ ኬቭ ውስጥ የተለያዩ ፊቸሮች አሉ። ከነዛ መካከል ስታላሳይት፣ ስታላግማይት እና ፒላር ነው። ስታላሳይት ካርቦኒክ አሲዱ ከመጣ በኋላ በፈሳሽ መልክ ከጣራው ወይ ደግሞ ከጣራው ወደ ታች የሚወርድ ነው ፎርሙ ማለት ነው። ስታላግማይት የሚለው ደግሞ ከታች ከመሬት ወደ ላይ የሚወጣ ላይምስቶን ነው፣ ኮለመን ነው። ፒላር ደግሞ ስታላሳይት እና ስታላግማይት ኮኔክት ያደርጉ ወይ ደግሞ by together connect ሲያደርጉ ወይ ደግሞ join ሲያደርጉ ነው ማለት ነው። Plant and animal action. Bacteria in the presence of water breaks down certain minerals in the soil. Plants absorb minerals and decaying vegetation produce organic acid which cause a further breakdown of minerals. ለምሳሌ plant and animal action ላይ ባክቴሪያ በውሃ ውስጥ ሆኖ ብሬክዳውን ሊያመጣ ይችላል። የተለያዩ ሚነራሎች በመሆን ሚነራሎችን እያጠፋም ሆነ ብቻውን በመሆን ሮኮችን ሊሰባበር ይችላል። ፕላንቶች ደግሞ የተለያዩ ሚነራሎችን ሊል ይችላል ኮንቴነር አብዞርብ አድርጎ ከዛም ፈርዘር ሊበታትነው ወይ ደግሞ ብሬክዳውን ሊያደርጋቸው ይችላል ማለት ነው። ሁለተኛው ኢሮዥን ነው። What's erosion? Erosion is movement of broken rocks and soil particles from one place to another by running water, wind, moving ice or sea waves. Erosion የምንለው ሶይል ፓርቲክል ወይ ደግሞ የሶይል ቅንጣቶች የተለያዩ ፓርቲክሎች ከአንድ ቦታ ወደ ሌላ ቦታ በፈሳሽ ወይ ደግሞ በድራሽ ወንዝ ሊሆን ይችላል፣ በንፋስ ሊሆን ይችላል እና ደግሞ በባህር ሞገዶች ሊሆን ይችላል የሚሄድ ሲሆን ነው ኢሮዥን ወይ ደግሞ መሸርሸር የምንለው ማለት ነው። Erosion by running water. Erosion by running water. Rivers are the most important of all natural agents which play a great role in shaping the earth's surface. የእርዝ ሰርፌስ ላይ ሼፕ በማምጣት ሪቨሮች ዋናና ተቀዳሚዎች ናቸው። The work of running water includes eroding, transporting and depositing eroded materials. የራኒንግ ዋተር ወርክ ስራው ኤሮድ ማድረግ ነው እና ደግሞ የተለያዩ ነገሮችን ትራንስፖርት ማድረግ እና ዲፖዚት ማድረግ ነው ወይ ደግሞ ማከማቸት ነው ማለት ነው። There are three types of running water erosion and they are described as follows: sheet erosion, rill erosion and gully erosion. Sheet erosion occurs when surface water moves in wide flow. sheet erosion የምንለው የውሃው ሰርፌስ በዋይድ ፍሎ ወይ ደግሞ ሰፊ በሆነ መንገድ ሲሄድ ነው። rill erosion occurs when surface water crosses relatively small channel. rill erosion የምንለው በተለያዩ ሪላቲቭ ስሞል በሆኑ ቻነሎች ሲገባ ነው ማለት ነው። gully erosion የምንለው ደግሞ
ጎርፉ በተለያዩ የተለያዩ ጎርጆችን ወይ ደግሞ የተለያዩ ቻናሎችን ከፍቶ ሲሄድ ወይ ደግሞ ታላላቅ የሆኑ ቻናሎችን ከፍቶ ሲሄድ ነው ማለት ነው። wind erosion wind is the strongest force of erosion in desert በበረሃ ላይ በጣም ስትሮንግ የሆነ ፎርስ ያለው ኢሮዥን ነው። as it blows across the desert surface it picks up and transport grains of sand from one part of another part of the desert ከአንዱ ቦታ ወደ ሌላው ቦታ ወይ በዴዘርት ላይ ማለት ከአንዱ ዴዘርት ፕሌስ ወደ ሌላው ዴዘርት ፕሌስ ሙቭ ያደርጋል ማለት ነው። wind erosion and deposition from different landforms such as sand dune, birchen and loess deposits የwind erosion የተለያዩ ላንድ ፎርሞች አሉ። sand dune ምንድነው? sand dune is small hill of sand formed from the action of the wind በwind action የሚፈጠር ኮረብታ ወይ ደግሞ ዳገታማ የሆነ ያሸዋ ስብስብ ነው ማለት ነው። በርቸን የምንለው ደግሞ is sand hill that has a crescent moon shape ይሄም እንደ ሳንዱን ዳገታማ ነገር ሆኖ እንደ ማጨድ ስትራክቸር ያለው ወይ ደግሞ እንደ ማጨድ መሳይ ነገር የሆነ ሼፕ ያለው ወይ ደግሞ ክሬሰንት ሙን ወይ ደግሞ ይሆናል ግማሽ ሩብ የሆነ ለማጨድ የሆነ ሼፕ ያለው ነገር ነው ማለት ነው። ሎስ ዲፖዚት ደግሞ ፈርታይል ሶይል ያለበት ወይ ደግሞ is a deposition of fertile soil in the desert by wind በዊንድ ምክንያት ፈርታይል ሶይል የተከማቸበት ቦታ ነው ማለት ነው። composition and structure of the earth's atmosphere የምድር አትሞስፌር ኮምፖዚሽኖቹና ስትራክቸሮቹ ይመስላል የሚለው እናያለን። በመጀመሪያ composition of the earth's atmosphere the air that surrounds the earth is called atmosphere እርዝን የሚያዋስናት አየር አትሞስፌር ይባላል። it is enveloped of transparent colorless tasteless and odorless gas found above the surface ሽታ የሌለው ከለር የሌለው ቴስት የሌለው እና ደግሞ የተለያዩ ነገሮች የሌሉ አብዛኛው ቴስትለስ የሆነ ነገር ኦዶርለስ ከለርለስ የሆነ ትራንስፓረንት የሆነ ጋዝ ነው ማለት ነው አትሞስፌር። The Earth's atmosphere is composed of gas, suspended dust particles, and condensed moisture droplets, which are collectively known as aerosols. የእርዝ አትሞስፌር የተለያዩ ጋዞች ኮምፖስት ያደረገ የተለያዩ ደስት ፓርቲክሎችን እና የተለያዩ ሞይስቸር ድሮፕሌቶችን ኮንቴን ያደረገ ወይ ደግሞ ኮምፖዝድ ያደረገ ነው ማለት ነው። ስለዚህ በአጠቃላይ ምን ይባላሉ? ኤሮዞልስ ይባላሉ ማለት ነው። it extends outward several thousand kilometers. the gas are different in their volume. ጋዞቹ ባላቸው ቮሊዩም ይለያያሉ፣ እርስ በርሳቸው ይለያያሉ ማለት ነው። nitrogen and oxygen are major gases of the earth's atmosphere. በእርዝ አትሞስፌር ላይ ናይትሮጅን እና ኦክሲጅን በጣም ብዙ ቮሊዩም ያላቸው ጋዞች ናቸው ማለት ነው። while argon and carbon are minor gas. argon እና carbon dioxide ማይነር ጋዞች በመባል ይታወቃሉ። the remaining gas are often referred to as trace gases ይባላሉ። ከአርገን እና ከካርቦን ዳይኦክሳይድ የቀሩት ማለት ነው። በጣም ትንሽ የሆነ ቮሊዩም ያላቸው ማለት ነው። እንደምንመለከተው ናይትሮጂን 78% ነው፣ ኦክሲጅን 21%፣ አርገን 0.934፣ ካርቦን ዳይኦክሳይድ 0.037 ያለ የተለያዩ ኢነርት ጋዞችን ወይ ደግሞ ሬድ ጋዞችን ያጠቃልላል ማለት ነው። nitrogen is the most abundant gas in the earth's atmosphere. it makes up 78% of the earth's atmosphere. የእርዝን አትሞስፌር 78% የሚይዘው ምንድነው? ናይትሮጅን ነው ማለት ነው። it enters the atmosphere when volcanoes erupt and when dead plants and animals decay. ኦክሲጅን ከሚገኘው ወይ ደግሞ አትሞስፌር ላይ ኢንተር የሚያደርገው ከተለያዩ አኒማል ዲኬዎች ከሞቱ ፕላንቶች እና ደግሞ በቮልካኒክ ኢረፕሽን ጊዜ ከሚወጡ ጋዞች መካከል አንዱ ነው፣ በዛ ነው ማለት ነው። ኦክሲጅን the second most abundant gas in the earth's atmosphere ሁለተኛው abundant ጋዝ ነው ወይ ደግሞ ሰፊ የሆነ ቮሊዩም ያለው ጋዝ ነው። primarily produced by plants ከፕላንቶች ነው እንደ ባይ ፕሮዳክት ወይ ደግሞ እንደ ፋይናል ሪዛልት የሚወጣው ማለት ነው።
Among us of the Earth's atmosphere, oxygen is the most important for living things to exist on planet Earth. በህይወት ያላቸው ነገሮች በህይወት ላይ ሰርቫይቭ ለማድረግ ወይ ደግሞ ለመቆየት ኦክሲጅንን የግድ ያስፈልጋቸዋል መጠቀም አለባቸው ማለት ነው። Structure of the Earth's atmosphere. The Earth's atmosphere is divided into 4 layers based on temperature variation. The 4 layers of the Earth's atmosphere are troposphere, stratosphere, mesosphere and thermosphere. የእርዝ አትሞስፌር በአራት ይከፋፈላሉ በቴምፕሬቸር ቫሪዬሽናቸው አማካኝነት ማለት ነው። የመጀመሪያው ትሮፖስፌር ነው። it is the lower portion of the atmosphere በታች በኩል ያለው ወይ ደግሞ ዝቅተኛው የአትሞስፌር ክፍል ነው ማለት ነው። it extends from sea level to 8 up to 60 ኪሎ ሜትር ከ8 እስከ 16 ኪሎ ሜትር ከባህር ጠለል በላይ ይርቃል። It contains 3/4 of the atmospheric mass. አንድ ሶስተኛው የሆነ የአትሞስፌሪክ ማሱን ይዛል። All kinds of weather change takes place only in this layer. የተለያዩ የዌዘር ቼንጆች ቴክስ ፕሌይ የሚያደርጉ በትሮፖስፌር ላይ ነው ማለት ነው። It has uniform temperature that decreases whenever there is increase of altitude. altitude በጨመረ ወይ ደግሞ ከፍታ በጨመረ ቁጥር ሙቀት ይቀንሳል ማለት ነው ትሮፖስፌር ላይ። the top boundary ምን ይባላል? ትሮፖፓውዝ ይባላል። which is characterized by jet stream high velocity winds. በጣም ብዙ ከፍተኛ የሆነ ቬሎሲቲ ያላቸው ዊንዶች የሚገኙበት ነው። stratosphere. It extends from the tropopause up to about 50 kilometers. Here temperature is nearly constant upward to about 20 kilometers. Then after its increase owing absorption of ultraviolet radiation by ozone. It has high concentration of ozone gas. Its upper limit is called stratopause. Stratopause እስከ 50 ኪሎ ሜትር የሚርቅ ሲሆን በጣም አልትራቫዮሌት ራዲዬሽን ያለበት ሲሆን እና ደግሞ በተጨማሪ ሃይ ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ኦዞን ጋዝ ያለው ሲሆን አፐር ሊሚቱ ወይ ደግሞ ባውንደሪው ስትራቶፓውዝ ይባላል ለማለት ነው። Mesosphere it extends up from the stratopause to about 80 to 85 km ከ80 እስከ 85 ኪሎ ሜትር ይርቃል። In the lower mesosphere temperature changes slowly with an increase in altitude. However, it decreases to nearly -100 degrees Celsius. ሜሶስፌር በጣም ቀዝቃዛ የሆነ ስትራክቸር ነው ሌየር ነው በእርዝ አትሞስፌር ላይ እስከ -100 ዲግሪ ድረስ ማለት ነው። At the top of the mesosphere it is the coldest part of the atmosphere. በጣም ቀዝቃዛው ፓርቲ ነው። its upper surface is known as the mesopause. mesopause ይባላል upper surface. Also it is the layer strongest with whose velocity is nearly 30 km/h. Most meteorites burn and disintegrate because friction in this layer. እስከ 300 km/h የሚጓዝ ቬሎሲቲ ያለው ዊንድ ይገኝበታል ማለት ነው። የተለያዩ ሜቴሪያሎች በርን የሚያደርጉበትና ፍሪክሽን ፈጥረው ወደ የሚመልሱበት ቦታ ነው ማለት ነው። ምን ሜሶስፌር ማለት ነው። thermosphere it's the uppermost layer of the atmosphere. This layer is extremely low density. It is characterized by a direct relationship between temperature and altitude. ይሄ uppermost layer ሲሆን በጣም ዴንሲቲ በጣም የቀነሰበት ቦታ ሲሆን የቴምፕሬቸር እና የአልቲቲዩድ ሪሌሽንሺፕ በጣም ዳይሬክት የሆነ ነው። ቴምፕሬቸሩ ከ725 ዲግሪ ሴልሺየስ እስከ 1225 ዲግሪ ሴልሺየስ ይገኛል። The extreme outer fringes believed to extend as far as 1000 km above the surface of the Earth. surface እስከ 1000 ኪሎ ሜትር የራቀ ነው። Gradually it takes over by vacuum and very little heat can be absorbed, held or conducted. Thermosphere can be further subdivided into ionosphere and exosphere. thermosphere በሁለት ይከፈላል፣ ionosphere እና exosphere ተብሎ ማለት ነው። ionosphere ወይ ደግሞ ionosphere ተብሎ የሚጠቀሰው it extends from roughly 80 km to somewhere about 500 to 700 km above the Earth surface. ከ80 እስከ 500 ኪሎ ሜትር ወይም ደግሞ እስከ 700 ኪሎ ሜትር የሚርቅ ሲሆን
ኤሌክትሪካሊ ቻርጅ ፓርቲክል ያላቸው ሲሆን እና ደግሞ እነዚህ ኤሌክትሮኖች እና አዮኖች ለኮሙኒኬሽን በጣም ጠቃሚዎች ናቸው ማለት ነው። እና ምክንያቱም የተለያዩ የራዲዮ ዌቮችን ስለሚለቁ ወይ ደግሞ ሪፍሌክት ስለሚያደርጉ ማለት ነው። ሁለተኛው ኤግዞስፈር ሲሆን it is the outermost fringe of the atmosphere. It lies beyond about 500 to 700 km and is characterized by increased hydrogen and helium content. በሂሊየም ኮንተንት እና በሃይድሮጅን በጣም የበለጸገ ወይ ደግሞ ብዙ የሆነ ነው ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምንመለከተው ቴምፕሬቸር አልቲቲዩዱ እዚህ ጋር አለ። ከዛ ያላቸው ርቀት በዚህ በኩልም አለው ስማቸው የተለያየ ስም አላቸው እና እዚህ ቴምፕሬቸራቸው በዚህ በኩል ይገኛል ማለት ነው። እዚህ የእርዝስ አትሞስፌር ሌየሮች ናቸው ማለት ነው። በፓርት 2 ኤሌመንትስ ኤንድ ኮንትሮል ኦፍ ዌዘር የሚለውን እናያለን። ስለተከታተላችሁን አመሰግናለሁ። ቻው